I tīmata te whakataetae kapa haka o te rohe o Mātaatua i te rā tonu nei i Tōrere, ko ngā kapa whakangahau i ārahi i te kaupapa i mua i ngā kapa whakataetae āpōpō pēnei te Taumata o Apanui. I reira a Te Ōkiwa McLean e mātakitaki ana i tēnei rā, nō reira anei rā tāna pūrongo. Te reo pōhiri o Ngāi Tai pakeke. Ki ngā iwi o te waka o Mātaatua. I tutuki pai ki taku nei mōhio i te ahakoa nā Wiriwiri te timatanga, tērā pea i mutu pai te mea katoa. He tānga manawa tēnei tū a ngā kairaupī i te kaupapa. Inā rā kua 14 tau te kaupapa e ngaro ana i konei. Ki a au nei, kia, kia, kia noho haumaru nā whānau, kia tutuki te kaupapa, ae, ka puta atu nā, nā kapa toa, ae, kia, kia puta atu ki nā whakataetae ā-motu, ae. Nō ngā kapa haka whakangahau te mauri o te papa whakatū waewae i te rā nei. E mau ai te wairua ngahau hei tauira mo nga uri whakatipu. Ā, me kī rā, ko te, ko te tino tūmanako e taea ai e ngā tamariki te kawe ngā āhuatanga a kui mā, a koro mā, tuatahi tērā, tuarua, kei te mārama rātou ki te āhua o te whakangahau me te harikoa o te ngākau. Mō ētahi atu koinei te wā tika kia whakairihia ngā pari whakataetae. He maha ngā reanga e tū i tēnei rā, ā, ko tō mātou kaupapa tino nui mō te, ā, mō tēnei tau ko ngā taiohi whakaritorito, so mai ngā taina ki ngā tuakana, mai ngā kaumātua ki ngā tamariki hoki. 22 katoa ngā kapa ka eke ki te whatarangi haka o Mātaatua i ngā rangi e rua te haere ake nei. Nā konā e ono katoa ngā kapa ka whakakanohi i te rohe ki Te Matatini o te Kāhui Maunga. Kia eke ai nā kapa ki nā, ki nā kaute e āhei ai te tuku i te, te kotahi ki te tokoono rānei ki Te Matatini. Nā te mea ki te noho noa iho ki te 12 o nā kapa whakataetae rā, kare eke ki te, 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 te ono nā kapa ka haere. Hai āpōpō tahuna ai te riri e ngā kapa haka whakataetae. Nā, kua ea te rangi tuatahi o te whakataetae kapa haka ā-rohe o te waka o Mātaatua e te iwi kei tōku taha i tēnei wā nei ko te kaiwhakawā matua i tēnei o ngā taiopenga i tēnei tau e taku rangatira Haturini McGarvey e mihi ana ki a tātou. Tēnā tātou. Nā, kua ea te rangi tuatahi o te whakataetae, arā, ngā kapa haka whakangahau, ā, i pēhea tērā? Ā, hoi anō e tutuki pai, ā, i tū te ihu o te waka o Mātaatua, ā, ki te rangi. Ā, hoi anō e whitini, whitikinia tātou e te rā, ua ai nei te ua, engari kai konei, ā, ko te kotahitana o ngā niao me nā rauawaawa o tō tātou waka. Ka mutu he nui tonu ngā iwi i roto i tēnei rohe o Mātaatua rā mai ngā kurī ā-Whārei ki Tihirau. Ka pēhea tā ngā kaiwhakawā whakawā i te tū ā-iwi? Ā, hoi anō, karekau e whakawāhia te tikana o te tū, engari ko te tū whakataetae mai a tēnā kapa, a tēnā kapa, a tēnā kapa, ā, nō reira, i runga i te ihi, te wehi, te wana, te whakamataku, o ngā rōpū kapa haka o Mātaatua mai ngā kuri a Whārei ki Tihirau, ā, koirā te wāhana nui, ā, ka whāia, ka whakawānia e mātou. Nā, ka mutu e mārama ana ahau kua toka, kua ū toka he tikanga hou, he ture hou i te poari o Te Matatini e āhei ai tā te kaihaka tū i tētahi kapa whakangahau, ā, ka tarea te peke ki kapa whakataetae. He aha ō whakaaro ki tērā ture? Ā, e pai ana, nā te mea koirā te whakatau a nā kapa haka o Te Matatini, otirā e whakaaehia mai e ngā, e nā rohe, ā, nō reira he tautoko atu i tērā. ā, ka, ka kati tētahi kuaha, ka puare mai tētahi. Āe. Nā, ko aia te rangi tuatahi o ngā kapa whakangahau hei āpōpō tū ai ko ngā kapa whakataetae. He aha ngā mea ka tirohia e koutou ngā kaiwhakawa? Heoi anō, ka takoto anō te mānuka, engari ko nā tīma whakataetae ka whakaeke mai ki runga o te one āpōpō, ā, nō reira ka pērā anō te, te hiki i te taumata whakawā a nā kaiwhiriwhiri āpōpō, nō, nō te mea ko te mura o te ahi tēnei. Ka pai e taku rangatira Haturīni, e mihi ana te oha o te ngākau o te karere ki a koe i ērā kura huna kua tukuna e koe hei kōtamutamutanga mā te motu whānui. Nō reira e te iwi koinā ngā kōrero atu i konei i te one i Tōrere-nui-ā-rua hei āpōpō hei te haurua i te waru karaka āpōpō ka tū mai ko te kapa haka o Te Taumata o Apanui hei wāhi i te taha whakataetae o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Mātaatua.